Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumi qallunut ilitsersuusiussuunga, ima, ilitsersuutinik atugassaraakka, imaattoq børste. Ima, mascaratut imaattoqarpoq una. Taava aappaa ima qanoq taasarpa. Taava taavalu naluakka ima skrå børstinik taasarpaa qallunaatut. Taava uku sivisoorujussuarmik piginikuuakka. Sigma Brow Designiminngaanneerput. Ima isikkoqarpoq, uanga uuma nammineerlunga ikinikuuakka. Taava børstersigama una kipparissuarannguaq, tassa taanna tunissutisiaa, takusinnaavat suli una iluamik atugaarsimanngilara, una atortorujuusimallugu. Ukioq ataaseq sinnilaarpara pigalugit, aatsaat tassunga killillugu aamma ullut tamaasa pinnersartorsuunnginnama. Taamaammat taama isikkoqarpoq, imaasiuinnartarpara uanga, Scarlett atorpara, illit nutaanik pisiassaqalernikuuvoq, mediumimi qaamanerulaaq atunnguatsiarpara, taanna piginngikkaluarpara. Taava qallukka maliinnarlugit titartartarpakka ulluinnarni. Taava massakkut qeqqaniit ugguuna aallartippunga. Sungiukkakka tassuuna aallartittarlunga. Taava qalipaateqatigiissinniarsariinnartarpakka qallutit ersarissalerukka, qallutit ersarissalinngilatit, kiinnanuna ersarissarniarit. Taamaammat neriuppunga taanna paasisinnaassagit. Qalipaat soorlu toqqassanerit apeqqutaasorujussuuvoq qanoq ittuunersoq. Uanga qernertorujuuniarunik ima qallukka kisimik isigiinnaavittussaammat, taamaammat una qalipaat toqqartarpoq. Ilaasa qernipajaartorsuarmik qalipallugit tulluarisorujuusarpaat, kisiannili ilaasa qiviaannaavillugit qallukka kisimik isigalugit ima inuttaa isaatigut isiginngivillugu. Ulluinnarni imannak kusanarniartittorujuuneq ajorpakka uanga. Iluarinerugakku kiinara ersarissartarmassuk. Qalipaat qaamasuuguit, blondiuguit, qaamaqqissaartunik nujaqaruit, ima, qallorniit qanormaa, qalipaat marlunnik taarnerussapput. Taava taartunik nujaqaruit uattut, nujappit qalipaataa, qanoq, qalipaatinik marlunnik qaamanerussooq. Taama taasinnaavoq una. Taava ilaanni sivisoorujummik isikkunitsinniarsarisarpakka ilaanni ajornanngitsuaqqamik. Qallumma qaavatigut ersarissaannartarakku, imannak formilersunngilakka, nammineerluni formeqareerpoq, aamma illugiinngikkaluartut nammineerluni formia atortarakku. Taava tassa ilitsersuusioraangama una piffissaajaatitut isigisarpara, inuit ilaat. Inuit takusinnaasakka amerlanerpaat qalipannik ajoramik qallutit, taamaammat immaqa pingaartittorsuunngilara. Tassa naammassivunga, qalipaataa sakkortunaalaarsimagukku soorlu una takusinnaavara. Uani takusinnaavara sakkortunaalaarsimagiga, taava uuminnga imaattorlu akulerussuulluaannartarpakka. Taava uanga nammineerlunga taamaappoq pigerpasinnerussagakkit. Taama paasisariaqarnerpoq. Takusinnaavat immaqa illugiinngilaartorujorujuupput formiatigut, kisianni nammineerlunga uanga tassa pigigakkit taamaattut nammineerlunga allanngortissinnaanngilakka ulluinnarni. qanoq ittuunera immaqa una nuunnginninngulaarsinnaavara. Kisianni taamarsuunngitsoq. Nammineerlunga qallukka allanngortikkusugaanni ajorpakka, marluliaasussaannginnami qatanngutigiittussaagami. Uta eqqarsartarpunga neriuppunga nuannarissagit una ilitsersuunaannaakkaluartoq. Immaqalu pikkunaassinnaagaluartoq arlalinnut. Utoqqatserpunga ullaajugami oqalussinnaarpiannginnama. Kisianni qanormaa, festilernermik imaluunniit kusanarnerujummik suliarinissaanut ilitsersuummik takorusukkuit ima allanniarina, tuttaqarniarina imaluunniit paasitinniariga, takorusussinnaagit Instagramikkut, Facebookikkut imaluunniit YouTubekkut. Qujanaq isiginnaaravit, nuannarigukku thumbs up-erniariuk. Takoqqiliivippugut, ajugakkisi, bye. Bye.